Molweni bahlali. Kusasa nje singalamawisile alapha eSite C kule nkonzo lapha eStraight eMethodist Church of Southern Africa. Siphethe umphako. Umphako ongaboliyo. ULuka sahluko seshumi 9 ivesi yeyeshumi. Weza kufuna nokusindisa oko kulahlekileyo. Kusenzeka into yoba uthi usendaweni kanti ulahlekile. Nabu bomi obomi obungunaphakade buya kuba lumka kwavalwa uyaba yini na ento ethetha uYesu Kristu. Kukho amaxesha yokucinga uba fama sisendaweni kanti sesilahlekile. UYesu ke uyalinika ithuba lesibini nelesithathu ububuyele emdlini kabawo, kuba nathi siphuma nje kulomkhosi nje apha sisiza imvo eninzi kodwa sizokhangela imvo yodwa. Wenza kufuna nokusindisa okulahlekileyo. Nkosi. Akazula. Akazula.